Et salam, on va continuer مع le projet تاعنا مع le mini TP تاعنا. وين وصلنا la dernière fois, c'est que on est arrivé à le champ, le cinquième edit. Le cinquième edit راح يكون un peu spécial على les edits الوسطانيين هادوما. C'est que les derniers edits راح تكون فيهم la vérification. D'accord. C'est que هنايا قلنا بلي après يدخل ويعمر le cinquième edit راح le edit 5. Désolé, le edit 5 en mode read only, on peut pas le modifier, on peut pas le toucher. On va on va concaténer les 5 caractères pour constituer un mot. Puis on va afficher avec le mot juste pour le débugage. On va simplement faire visible false pour le label. Là, on va faire une vérification. Si ça marche, on va faire ceci. Si j'ai le mot, on va faire cela. Sinon, comme la partie. D'accord. Tout d'abord, on va créer une procédure. C'est-à-dire pour créer une procédure, tout d'abord, لازم identifier. D'accord. On va identifier la procédure. Procédure. On va l'appeler verif 1. C'est pour le premier stage. Voilà. C'est-à-dire on va créer un simple, on va identifier la procédure تاعنا. Il faudra quand même les autres procédures. Une fois qu'on a fait ça, qu'est-ce qu'on va faire? نجيو لهنايا نكوبيو هذا باش نربحو الوقت. On va faire comme ça. On va vider ça. Forme 1, on relève verif 1. On est parce que ma douche paramètres. C'est bon. Une fois on a créé la fonction, on peut directement par verif 1 sans paramètres. On va faire ça. Ça marche. On va faire un show message. Maintenant on va faire verif 1 start. On va tester ça. On va démarrer un nouveau jeu. Je vais faire tata et voilà, verif start peut-être. Ok. Voilà. Donc une fois on a la vérification, نقدروا نبداو الداخل. نقدروا نبداو الخدمه تاعنا الداخل. واش نديرو tout d'abord créer une variable boolean باش نقولوا له est-ce que باش نعرفوا est-ce que la variable هذيك la ligne c'est جابها ou pas. boolean voilà. ok معناتها c'est ok et là جاب le mot c'est ok, c'est vrai. ما نقدروش نديرو true parce que true c'est déjà identifié. هنا في le bouton clic 1 on va réinitialiser le ok par false, c'est-à-dire ما جابش le mot. وهنا راح تكون لا فيريفي وهنا راح تكون الخدمه كامله. سي كو باش تعرفوا باش on va faire des petits rappels. هو le vrai mot. Le C هو le mot تاعنا. le mot تاعنا كي اللي كتبناه. le mot اللي كتبناه اللي كتبناه في les edits. chaque lettre en بعد on a fait la concaténation et donc on va faire comment dirais-je, on va faire la vérification. Tout d'abord واش ندير نقول له if le C égale le M carrément مع الاول يعني pour la vérification on va faire est-ce que يكونوا vérification
le mot est vrai. هنا نبداو est-ce que le mot تاعنا جابو directement. On vérifie carrément mot par mot. Else إذا ما جابوش تاني on va faire les démarches تاعها. Tout d'abord إذا جابو ce qu'on va faire هنايا. Tout d'abord le OK هذاك راح يولي true. C'est que c'est bon, ouais, il a جابو tatati tatata. La deuxième chose c'est que on va lui donner une impression de diablement visuellement كيفاش c'est-à-dire هاد les cases les trois cases هذوما راح نديرهم en vert. d'accord. كيفاش نديرو هادية شفناها الفوق هنايا كيما كنا نديرو les زيت تاعنا c'est-à-dire هنا le 2 le 3 le 4 le 5 voilà le 2 le 3 voilà c'est-à-dire هنايا le 2 le 3 le 4 le 5 راح يكونوا en green. voilà. elles on va rien faire justement. حبيت ندير هكا نخليها هكذا باش جوست تفهموا واحد الحاجه. attendez au soit 2 points égale large. هنا جليت لي large شوفوا شوفوا c'est que ok درنا les images en vert mais هادو les edits ما درناهمش en vert. هادو هما واش حبيت نفهمكم au début c'est que chaque edit عنده ليماج تاعو كي نبدلو ليماج تبدل ليديت هكذا. on peut pas يعني وحده toujours attaché toujours image 2 attaché مع edit 2 نشد une autre image 16 attaché مع ليديت 16 باسكو في الجو تاعنا درناهم هكذا باش تبان باش ما نكومبليكيوش الحاله. ماشي نديرو ليماج 16 مع ليديت 1 بعد تخلط لنا شاك فوا. on va faire on va ordonner les choses. هنا les couleurs 2 3 4 5 نجيبو هاد les edits c'est-à-dire une fois جبنا les edits هنا نجيبو la couleur verte اللي هي green. voilà. on va écraser هاد les valeurs. voilà. لو كان نسيو une autre fois هنايا هكذا farce كون نكتب farce فوالا voyez او جبنا كاريمون كلش vert و ça nous donne impression بلي on a gagné. ok. on va continuer. هنا اذا كان ربح. ok. اذا ما ربحش مسكين qu'est-ce qu'on va faire. هاد les cases راح نديروهم en rouge c'est-à-dire هادوك les mots كاريمون ماشي في بلاصتهم. علاش نديرو اون فيغ الى ربح من بعد لا دوزيام ايطاب راح نديرهم او روج من بعد راح نشوفوا اسكو كاين دي كاركتير كي في بارتي من هذاك لو مو اي ماهمش في بلاصتهم. هادوك اون فا لي كولوري اون جون كيما وريت لكم في لا بروميير فيديو. هنا اون فا بروندر لو روج كاريمون كاريمون لو روج هكذايا سي بون. هنا هنا سي با لا بان نديرو فولس باسكو ديجا راهو فولس من الاول. هذه هي. هنا اون فا فيريفي نقولوا له اف هنا كاين دو شوز تقدروا ديروا هكذا اف اوكي ايغال فولس وتخدموا ولا حاجه شغل سامبل تفهموها رابيد اف نوت اوكي فواي ولا اف اوكي كديروا اف اوكي ذن ستادير اذا كان ترو ذن اذا كان نوت اوكي اذا كان فو الو. هذه هي. on va faire begin and هنايا qu'est-ce qu'on va faire. attendez une chose. هنا ما كملناش سي كو كي يكون لو مو ماشي جوست وشنو معناتها راح يحبط للدوزيام ايطاج ويخدم فيه. هنا واش نديرو نقولوا له باللي نشدو دو زيديت هكذا نقولوا له باللي ليماج 6 اي
فوالا ليديت 6 راح يولو فيغ باسكو راح هاد لورونجي هذا هادية راح تكون اون فيغ بور توجور هكذا. وهنا الايديت 6 بوان edit 6 point texte, il va recevoir la copie le premier caractère le mot juste, le M qui m'a comme le vrai mot. Voilà, on va faire ça. Préparer l'étage suivant. Ouais, maintenant on va préparer l'étage suivant. هنا نعاود نقولوا الهديه الا كان ماشي اوكي. هنا واش راح يصرى سي كو on va chercher est-ce que كاين des caractères sont mal placés باش نزيدو نبدلو له دي زانديس. هذا هو لو بيت تاع هاد لا فونكسيون. وثاني نمدو له دي زانديس. وثاني واش نديرو نشوفو اسكو كاين دي بالك باغ اكزومبل مليح كي نمد لكم ديريكتومون ان اكزومبل كونكري. attendez résume je fais ça belle je vais écrire O L E Z par exemple. اوكي على بالنا بلي سي فو. هادية بون دوكا راهم كاملوش باسكو لو مو ماجيست كيما راكم تشوفوا هذا حبط لهنايا ولانا اون فير اي بريبارانا بور اون بور لو دوزيام ايطاج. هنا كيما راكم تشوفوا لو ال هذا راهو بيان بلاسي ستادير. هنا واش راح يجي؟ هنا راح يجي لا لتر ال راح تكون اون فير وما نقدروش نموديفيوها اوكي باسكو خلاص جابها لا لتر هذه. وهاد لو او هذا واش نديرو هنايا؟ هنا اون ما يكونش اون روج، هنا يكون اون جون باش نبدو له ان انديس باللي اوكي هذا صح ما جبتوش بصح ماهوش في بلاصتو. تقدر شوف وين تحطو هكذا باش لا بروشين فوا يعرف باش يسي ايماجيني لو مو. هذا هو لو بوت تاع لو جو. جيسبر راكم فاهمين واش رانا حابين نديرو. دوكا اون فا فير لا بروميير ايطاب اللي هي نعرفوا لي جون ولا نبداو كاريمون. بون انا كتبتها هنا باش ما نعاودوش كاريمون صح. je vais faire copier coller et expliquer. je vais faire comme ça pour باش تبان لي صود لي صود لين تفهموا بيان. بون دوكا نبداو par l'edit 2 c'est-à-dire الدوزيام هذا. l'edit 2 وشنو هو لا دوزيام بوزيسيون تاع سي داكور. c'est-à-dire كي درنا لا كونك كي درنا كونكاتيني لا شين تاعنا سي كو لو سي واش فيه لا كوبي نحو لا سانكيام فيه لا بروميير lettre اللي هي le premier caractère juste, le deuxième c'est le edit 2, le edit 3, le edit 4, le edit 5. J'avais fait كل شيء ordonné. c'est-à-dire هنا كي نقولوا est-ce que le C2 c'est-à-dire هنا نهضروا على الedit 2 d'accord. c'est-à-dire هنا الا كان C2 égal M3 اذا كان égal M3 باش نشوفوا est-ce que هذيك le C2 هذاك est-ce que le deuxième caractère اللي كتبناه حنايا est-ce qu'il existe في le mot هذاك باش نبدلو un indice باللي en jaune باللي هذاك le mot il existe dans la chaîne mais tu l'as mal placé. voilà. إذا نقولوا له إذا le C هذاك égal le M3 ولا égal le M4 ولا égal le M5 c'est-à-dire est-ce qu'il égal واحد من 3 le 4 le 5 واش نديروا له؟ نقولوا له باللي on va le colorer en jaune, on va colorer تاني le edit en jaune et ainsi de suite. إلا كان le 3 égal 2 ولا égal le 4 ولا égal le 5 on va colorer le troisième case تاعنا en jaune. وإذا كان le quatrième
égale le 2 ou la A ou la égale le 3 ou la égale le 5, on va le colorer en jaune. Et enfin, إذا كان le cinquième caractère, c'est-à-dire اللي كتبناه هنايا le C5 تاعنا كي نحبو نجيبو par exemple من لاشين حبينا نجيبو un seul caractère نديرو je vais faire un exemple هكذا هنايا par exemple verif هذا إلا حبينا نجيبو R هذا la variable هذه par exemple c'est Z هذه هي إلا حبينا نجيبو R نقولو له Z entre crochets c'est 1 2 3 c'est la troisième position عطيني la troisième position le Z3 égale le R هكذا باش تفهموا bien. إذا كانت la cinquième position égale le 2 ou le 3 ou le 4 on va le colorer en jaune. Une fois on a fini avec le jaune, on a coloré est-ce que les indices نمدولو دوكا نشوفوا est-ce que نشوفوا les caractères bien placés, c'est-à-dire on va colorer les caractères bien placés. C'est simple. Maintenant on va vérifier directement est-ce que le 2 le C2 égale le M2, est-ce que le C3 égale le M3. Vous voyez, إذا كان c'est juste on va directement les colorer en vert. وتاني ما تنساوش on va colorer الإيديت تاعها en vert. هذه هي. كي نكملو تاني عندنا troisième partie اللي هي on va préparer parce que là حنا اوكي on va colorer l'étage هذا ونحبطو تاني هادوك لي كاركتير لهنايا et on va تاني les colorer en vert إذا كانوا juste. par exemple هادي راهي juste تحبط هذاك لو كاركتير هنايا on va le colorer هذا en vert et le edit en vert et هذا en vert et le edit en vert et ما نقدروش نبدلو. d'accord. alors je vais copier encore celui-ci حطوه هنايا voilà. نفيريفيو ديريكتومون بلي كولور نقولوا له اذا لا كولور تاع الايديت 2 اذا ولات اون هنايا اذا ولات اون فا صادير له ايديت 7 اللي راهو تحته هذا ايديت 2 تحته ايديت 7 هذا 3 تحته ايديت 8 هذا 4 تحته ايديت 9 وهذا 5 تحته الايديت تحته الايديت واسمه يا ربي فوالا le 10. c'est-à-dire on va faire des simples vérifications. هنا واش نديرو سي كو اذا كان لو ايديت دو لا كولور تاعو verte c'est-à-dire جاب هذاك لو كاركتير on va colorer le 7 on va affecter le 7 هذاك لو كاركتير lui-même le deuxième caractère parce que 2 égale 2 هذه هي. on va colorer هذاك le edit en vert et on va colorer avec la case en vert ainsi de suite هذه هي. une fois كملنا هنايا كمل لا فيريفيكاسيون شغل il a passé هاد لا بروسيدور سي بون كملت راح يولي لهنا اوكي. هنا واش نديرو نقولوا له if اوكي اذا خرجنا من هذا لا فيريفيكاسيون وكان وجاب لو مو جوست اذا كان اوكي واش نديرو هنايا اوكي then begin and on va incrémenter tout d'abord le score راح نقولوا له égal à score parce que là on va accumuler le score chaque ما يجيب une tente chaque ما يجيب un mot نعطوا له 5 points et on va تاني changer هاد le label 1 c'est-à-dire le label 1.caption il va recevoir le score mais le score راهو en entier le caption راهو en string alors il faut faire une conversion. on va faire int to str voilà score directement et ce qu'on va faire de suite et on va réinitialiser le jeu pour باش يجيبنا notre mot.
c'est-à-dire pour initialiser le jeu, c'est-à-dire cliquer على البوطون هذا بصح حنا on va cliquer على البوطون هذا من الكود سي با لا بان يجي كليكي داكا كيفاش نديرو هي سي با جونتي لازم نافيشيو له بيان سور ميساج شو ميساج نقولوا له باللي يو وين باغ اكزومبل باش يعرف باللي ربح. et on va faire là on va واش قلنا et on va cliquer على البوطون هذا هو اسمه c'est le bouton 1 on clique c'est-à-dire le bouton 1 clic on copie ouais. نجيو لهنايا on va faire ما نكوبيوش l'object ما نكوبيوش التي object on va simplement copier le sender هذاك en paramètre. هنايا else اذا ما جابوش جوست مسكين qu'est-ce qu'on va lui faire on va faire une autre هاد لا فيريفيكاسيون تجي هنايا راح يكون الفوكس تاعو على الست et on va faire continuer notre chemin راح تكون la même chose. alors je vais démarrer le jeu زعما قالي سينيا واش نكتب صح جو نكتب هنا الان لو جي نجيبو جوست هنا لو ان ندير زد وهنا ندير زد vérif il a commencé la vérification voilà شوفوا واش دار كيما حبينا ندير c'est que le ان هذاك قالك c'est pas juste mais نعطيلك un indice كان لو ان هذا existe dans le mot c'est-à-dire il est mal placé. لو جي هذا قالك سي بون لا بوزيسيون تاعو راك جبتها. لو زاد هذا قالك لو زاد هذا نيكزيست با فهداك لو هنا لو كان نزيدو نديرو باغ اكزومبل نقولولو هنا ما يمشيش لو جو تاعنا باسكو حبسنا في البريمير ايطاج. واش نقول لكم جيسبر هاد لا بارتي هادي عجبتكم سي كو بدينا لهنا يعني اون بو موديفي هاد لي 3 هاد لا لين هادية ولا هاد لا كولون نقدروا نديروا لها كامل ريد اونلي تاعها سي فولس نقدروش نبوجيوها اوكي باش ما نقدروش نديتيو فيها. اسيي تكملوا هاد لي ستاج كامل باسكو سي لا ميم شوز كوبي كولي تبدلوا برك لي زيديت تعرفوا بلي لي ديت ايغال بالك في لا بروشين فيديو نزيد نكمل هاد لا بارتي هاد لو دوزيام ايطاج هادي d'accord allez on va نتلاقاو في الفيديو prochain ان شاء الله.